Uy! 뭐라 kamu tunggu semuanya mungkin ada yang disuruh oleh askan kalau tuh beli gitu loh nata ada yang disuruh kamu waduh Pecha dia ulit po. aku itu kan itu beli gitu loh kan nanti orang dapat yang mau kita kalau kata murah deh jadi itu murah Ay, suminin ni. Puro kita buhay dito. singa itu Basta niya hindi. semua tahan luar itu itu Aso salo kayo lagi. Ya. Ato bilang dia speak. ada kali yang betul suka tahu Ay, di ba? Oo, ano. Kita lagi. 지금 몇 시간 비벼야 되고 Siya pigumsiya. 떡잔 나라가 그럴 것도 없자 Toksan na ba kiti ay junawan toksan na rin dito na. 어이 몇 분야 가고 몇 분야 As ay di kaman ni kayo lagi. 그래 Kaman. 웃어 짱만 스토리 커워에는 Uy, ne. 실로 사업으로 몇 가지를 더 보러지 해봐 Kumain to ba? 눈 합산하지 눈 합산하지 먼저 야 어디야 야리고 어이 뭐야 맞다 저기 들어가 Uy! 너 서로 가기로 보시고요 가기로 Kadroge ko. 깔도 있고 Kadroge. 18kg 더 있고 있어 Asa kita to kadroge. 너도 패샤지 비슷해 이거 사부터 누구 아빠 좀 거요 Kari nung ba? 누구 아빠 좀 치고 Kari nung huli nung kadroge hapdi ba? 깔도 너희 패샤 비는데 또 이런 데 너희 누구 아빠 야 진짜 너희 더 확실히 해봐 박이냐 Kare. Kari mo ne. Nung jeto na ba? Nang ki hanagi chendu mo. Dudu loi ko ge. Adu ba ne chigi ko sa dong da lo. Kare 눈 들어 Sido ba dong do. 아빠 들어 Kare. Sigi nung siya ro mi ne mi. Sinja. 너저 빨리 들어 Kari. Masama si Jebro. 너 그렇게 뒤를 보려 나래